Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, pertame-tame silaq tiang iring pelungguh sami tengiring beriukrep syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun takdiran pelungguh tetiang kumpul eleq taoq saq niki dalem rangke tengiring beriuk-riuk nyeribuq atau tengiring beriuk-riuk haulan almarhumah Bapuq Senat. Selapuq niki bau siq pelungguh tetiang laksana tentu atas bantuan, atas pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh tetiang niki. Kemudian selawat salam silaq tengiring beriuk-riuk aturan ojok Nabi pelungguh tetiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jari, eleq malem saq mangkin niki, pelungguh tetiang tepesilaq isiq Bapuq Mahlil atau Bapuq Ingel niki, dalem rangke beliau niki yaq haulan semeton nggih Bapuq Senat. Eleq samping nike beliau endah yaq neroahan selapuq keluarge-keluarge saq sampun bilin dunie maupun keluarge-keluarge saq masih idup, dait saq lalo merantau tuntut rezeki maupun saq ngaji sekolah tuntut ilmu. Nikilah lai pelungguh tetiang yaq niatan atau yaq khususan segale macem bacaan-bacaan pelungguh tetiang eleq malem saq mangkin niki. Laguq senenten man pelungguh tetiang mulai, perlu pelungguh tetiang berindeng atau merenung bahwa eleq malem saq mangkin niki pelungguh tetiang yaq tehaulan almarhumah Bapuq Senat, ya. Niki jari peringetan eleq pelungguh tetiang bahwa satu saat wajib pasti pelungguh tetiang yaq tezikiran, yaq tehaulan maraq entan saq niki. Niki adalah salah sopoq hikmah pelungguh tetiang araqan haul, adeq saq sadar, adeq saq inget bahwa suatu saat pelungguh tetiang yaq tehaulan maraq entan saq niki. Niki saq mule inti sari, nggih. Buq tearaqan acare nyeribuq atau haul maraq entan saq niki, adeq saq sadar, adeq saq inget bahwa suatu saat wajib pasti pelungguh tetiang niki yaq teroahan, yaq tezikiran, yaq tehaulan maraq entan saq niki. Silaq be tengiring pade beriuk-riuk berindeng. 100 tahun saq sampun liwat, pelungguh tetiang selapuq teniki ndeq teman araq eleq dunie niki. Sengaq eleq antare pelungguh tetiang selapuq niki, insyaallah ndeq naraq saq berumur 100. Kemudian kering 100 tahun saq yaq dateng, yakin ke tiang selapuq pelungguh tetiang saq kumpul mangkin niki wah engkah taraq eleq dunie niki. Artin selapuq pelungguh tetiang niki sampun tebilin dunie. Nah, beurusan keturunan pelungguh tetiang, anak jari bai baloq pelungguh tetiang, yaq haulan pelungguh tetiang, yaq zikiran pelungguh tetiang, maraq care, maraq entan saq niki. Nah, jari setiap pelungguh tetiang araqan acare maraq entan saq niki, napi pun bentuk, baik niki haul, nyeribuq, adeq saq inget, adeq saq sadar bahwa wajib pelungguh tetiang niki yaq dait saq teparan aran kematian niki. Nah, bu saq teparan aran mati niki ndeq tapaq pang yaq sakit, ndeq napaq ie syarat mati sakit niki. Lueq keluarge, warge te saq sakit sampe mangkin masih ngedep. Dait lueq saq ndeq nuah sakit, tibe-tibe tetakdiran dateng ajal, mati. Ampoq ndeq melalui sakit. Nah, nikilah bahwa mati niki ndeq napaq syarat nike adalah sakit. Sampun tiang bicara bahwa syarat mati nike araq sekeq idup, lamun tuaq idup pasti tiaq mati. Buq mati nike adalah merupakan rahasie Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq sopoq pun dengan saq tekican nenaoq mbe taoq niaq mati, piran niaq mati, dait berembe sebab-sebab niaq mati nike, kecuali panjak-panjak Allah saq teridai isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie saq tekican nenaoq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq nike jaq ie bau teitung isiq ranggut ime jumlah nike. Nah, ie kembe bun terahasia, bun tesebut mati nike isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden saq pelungguh de tiang niki inget, aden saq pelungguh de tiang niki sadar. Sadar bahwa mati nike ie tesebut, ie terahasia isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge pelungguh de tiang niki selalu siapan diriq untuk hadapi kematian saq dateng tibe-tibe nike, selalu siapan diriq. Sengaq sarang kematian maraq isiq tiang saq baruq nike ndeq apaq-apaq yaq sakit buq tiaq mati maraq nike. Sehingge dalam segale hal napi pun saq pelungguh de tiang gaweq dalem idup saq bilang jelo niki selalu dalem keadaan siap piran pun yaq dateng saq teparan aran kematian nike. Nah, ie bun tesebut, bun terahasia isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge dalem Al-Qur'anul Karim empat golongan saq ndeq niniq rugi. Mbe pun taoq niaq mati, berembe pun care niaq mati, tetep niaq terekeng untung, tetep niaq terekeng selamet isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bile araq empat macem eleq diriq nike. Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Wal asr." Demi mase, mase nike telu kelueq. Mase saq wah liwat, mase saq mangkin niki, kance mase saq yaq dateng. Eleq mase saq telu nike, "Innal insana lafi khusr." Selapuq manusie nike ie tetu-tetu dalem kerugian. Selapuq manusie, nine maupun mame, selalu dalem kerugian eleq telu mase nike. Rugi eleq mase saq wah liwat, rugi eleq mase saq mangkin niki, rugi eleq mase saq ndeqman dateng. Eleq mase saq yaq dateng. Nah, kemudian mbe ie saq ndeq rugi nike? Saq pertame, "Illalladzina amanu." Panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq wah araq eleq aten nike iman. Wah araq penyeduq saq kuat, saq mantep ojok rukun iman saq enem nike. Nyedu percaye eleq aten nike ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyedu percaye eleq aten nike ojok malaekat-malaekat Allah. Nyedu percaye eleq aten nike ojok rasul-rasul utusan Allah. Nyedu percaye eleq aten nike ojok kitab-kitab saq turunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyedu percaye eleq aten nike ojok jelo pembalesan atau jelo kiamat. Nyedu percaye eleq aten nike ojok kadaq kedar bahwa napi pun saq temu temah dalem idup saq bilang jelo niki, selapuq niki sampun tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq eleq antare rukun iman saq enem baruq nike tersimpul jari sekeq. Ie toq kesimpulan, toq inti, toq teloq, toq saq sekeq. Nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ndeq mungkin pelungguh de tiang niki yaq nyedu percaye ojok para malaekat, lamun ndeq nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq saq ciptaan malaekat adalah Allah, saq beng malaekat tugas adalah Allah. Maraq nike masih selanjut. Ie kembe buat beriman, buat nyedu percaye ojok kitab-kitab saq turunan isiq Allah. Ie kembe buat nyedu percaye beriman ojok rasul-rasul utusan Allah. Ie kembe buat nyedu percaye ojok jelo pembalesan atau jelo kiamat. Ie kembe buat beriman atau nyedu percaye ojok kadaq kedar. Sengaq saq pelungguh de tiang niki beriman, nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian demen wah araq iman eleq ate niki, kemudian buktian iman niki isiq amal saleh. Illalladzina amanu wa amilus shalihat. Artin pegawean-pegawean saq gaweq ni siq awak, saq gaweq ni siq ucapan pelungguh de tiang niki, ie teparan aran amal soleh, sengaq saq tedorong isiq penyedu ate saq kuat, saq mantep ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge napi pun yaq ucapan isiq biwih atau isiq lisan pelungguh de tiang niki, napi pun yaq gaweq isiq awak pelungguh de tiang niki, ati niki ie selalu nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki teparan aran amal soleh. Sehingge leq rukun Islam saq kelime nike mulai lengan mengucap due kalimat syahadat, sampai naik haji bagi saq mampu, eleq nike sampun terkandung iman kance amal soleh. Mbe taoqn tokol iman? Eleq due kalimat syahadat nike. Ndeq mungkin pelungguh de tiang niki selung-selung tekene asyhadu alla ilaha illallah, lamun ndeq berdasarkan ati pelungguh de tiang niki saq mantep penyeduq nujuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq saking mantep keyakinan penyeduq ati niki bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan, Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari jamin rezeki, Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari jagaq, saq jari peliharaq, Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican te nikmat, saq ican te musibah. Berdasarkan penyeduq niki, maka terucap isiq lisan pelungguh de tiang niki ucapan asyhadu alla ilaha illallah. Kemudian nyedu yakin ati pelungguh de tiang niki bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasul Allah, utusan Allah, kance hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka terucap isiq lisan pelungguh de tiang niki, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nah, niki tekene dasar, ie tekene iman. Nah, kemudian beramal solehlah pelungguh de tiang berdasarkan iman saq baruq nike. Napi bentuk amal soleh nike? Solat lime waktu sejelo sekelem saq fardu. Kemudian sogelan zakat napi bile bedoe harte cukup kelueq dateng waktu. Kemudian puase demen dateng bulan Ramadan. Berhaji bagi saq mampu. Nah, niki amal soleh sebagai bukti bahwa pelungguh de tiang niki sampun diyakini dan sampun ucapan due kalimat syahadat niki. Nah, niki bagian panjak-panjak Allah saq ndeq rugi. Nah, kemudian saq ketelu nike adalah watawasau bil haq. Saling nasihat, saling peringat mengenai kebenaran. Watawasau bil haq. Napi makne haq niki? Saq aran haq nike adalah kebenaran mutlak saq selame-lame ndeq niniq berubah. Ndeq niniq berubah sengker piran-piran. Napi saq ndeq iniq berubah sampe piran-piran nike? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie beleq antare sekian kelueq ilmu, baik niki ilmu fikih, ilmu usul, ilmu tauhid, ilmu saq paling utame nike adalah ilmu tauhid, ilmu mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie buat saling peringat, terutame sekali saling peringat kance sai pun juaq. Aden kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan. Aden kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ican rezeki. Aden kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala saq yaq jari pegaluh kubur, saq yaq jari terangan kubur, saq yaq jari ampuni selapuq dose salaq, saq yaq jari ican rahmat dait nikmat eleq dalem kubur. Ndeq tapaq sekedar yaq berbeng nasihat doang. Harus siap berbeng nasihat kance siap terimaq nasihat. Ndaq saq lamun bernasehat ceket, demen tenasehat bu emosi ente, kecewe ente, gedek ente, sili ente. Ndeq ie teparan aran watawasau bil haq. Saq teparan aran watawasau bil haq nike selalu berebeng peringetan dait siap terimaq peringetan, sai pun yaq peringetan. Kedun sopoq prinsip timaq sugul leleq buat manuk lamun teloq jaq bait. Lamun tain jaq ndeq. Kemudian saq terakhir saq ndeq rugi adalah watawasau bis sabr. Sengaq tujuan saq saling nasehat ni, tujuan pelungguh dait tiang saq saling peringat, tujuan pelungguh dait tiang saq saling nasehat adalah semate-mate pelungguh dait tiang yaq tejalani pesuruq Allah. Ie kembe buat meringet, ie kembe buat bernasehat, sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq suruq pelungguh dait tiang niki meringet, Allah Subhanahu wa Ta'ala saq suruq pelungguh dait tiang niki benasehat. Laguq kadang-kadang pelungguh dait tiang niki buat temeringet adeq tepang tepediq. Ie buat temeringet adeq tepang tepediq. Pelih, keliru nike. Nah, ie buat jelap sakit tangan, jelap sili, jelap kecewe, sengaq ndeq tepediq. Tujuan benasehat nike, inget bahwa pelungguh dait tiang niki, jalani pelungguh dait tiang niki gaweq pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun waq ie niat buat ndeq tepediq, watawasau bis sabr. Tesabar, tetahan diriq langan gedek, tetahan diriq langan sili, wah waq aran jalani pesuruq atau perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq tepediq, yaq tendeq, ndeq napaq urusan pelungguh dait tiang niki. Urusan pelungguh dait tiang niki adalah jalani perintah, jalani pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai piran bates, sampai ente mati, tetep benasehat timaq ndeq tepediq. Sengaq maraq nike saq tecontohan isiq Nabi Allah Nuh, saq tehikayatan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Al-Qur'anul Karim. Sampai karem dunie nasehat anak. Saq tenaq anak Kanaan adin saq taek bae ojok perehu nike. Laguq ndeq tepediq siq anak. Nah, nikilah jari dalil bahwa bates pelungguh benasehat nike adalah mati, sampai ente mati. Dendeq teputus harep. Semakin kereng dendeq tepediq, semakin beleq mauq tepahale. Pahale napi? Pahale sabar. Sengaq lamun dendeq tepediq kan sabar temaraq nike. Nah, nikilah care pelungguh dait tiang yaq persiapan diriq, sengaq wajib pelungguh dait tiang niki yaq teholang, yaq tenyeribuan maraq entan saq niki. Nah, buq mati niki ye girang dateng mendadak. Nah, buq adeq saq dalem keadaan ndeq rugi, adeq dalem keadaan selamet, piran pun juaq toq pelungguh dait tiang yaq mati, dait piran pun juaq pelungguh dait tiang yaq mati, pastian adeq araq eleq pelungguh dait tiang niki saq empat baruq nike. Pertame iman, kedue amal saleh, ketelu saling peringet mengenai kebenaran, keempat saling peringet mengenai kesabaran. Lamun wah araq saq empat eleq pelungguh dait tiang niki, piran pun juaq toq tiaq mati, dait eleq mbe pun juaq toq tiaq mati, pasti pelungguh dait tiang niki ndeq tapaq ie termasuk panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq rugi. Artin wajib pasti pelungguh dait tiang niki yaq tekican selamet, sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bemanik maraq nike. Nah, sekedar niki kata-kata mukaddimah eleq tiang. Kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.